Textos de Esteban Javier F. Reverte. Ella necesitaba señalar una sonrisa, esas de antaño. Igualmente yo exploro ese límite donde sin buscar al otro nos encontramos como una broma infinita girando a su libre albedrío. Podría servir de parábola la belleza interior de un universo de materia condensada y mágica, vehemente, pero al mismo tiempo premeditada en un tránsito vertiginoso de lo real a lo ilusorio. Volvía a casa por una calle de la poblada ciudad en la que vivía desde hacía ya varios años. Llegaba atravesando una distancia de mucho tiempo, sin haber cambiado nada, y eso lo dejaba confundido, mientras contemplaba con incesante melancolía la transformación de su memoria. Grandes olas briosas que fantasmales dormitaban en sus sueños y que parecían perdurar todavía cuando ella se encontraba a solas con él. Las personas buscan la esperanza en los caminos y creía en la posibilidad de un hombre encontrando la suya, en una mano, en una palabra de amor o en una sonrisa de ella. Una vez el tiempo, una vez. Todo de un nada. Aún me cuestan los atardeceres y traen recuerdos de ella tranquila, en una tarde soleada de otoño. Las luces se encendían y apagaban pequeños resortes escondidos de su imaginación, cuando le miraba con una sonrisa dibujada de color y sin embargo extraordinariamente débil. Ahora han pasado los días y tengo frío. Es invierno. El café de los marineros, grande y sucio, destartalado, estaba repleto de viejos marinos que contaban historias increíbles de mares bravíos, donde perdieron la batalla y a veces la ganaron. Ahora pegados al mostrador unos, o formando pequeños corros donde se hablaba alto, cerca de algunas mesas de mármol amarillento o piedra de cantera vieja, con 2 o 3 sillas negruzcas donde se sentaban otros. Era alrededor de la amanecida cuando entré en la taberna. Allí había esparcido un fuerte olor a sal y arenque, que junto con el aguardiente barato le daba un sabor a novela. No faltaba el humo de los pitillos, hechos con papelillo y mezcla que con arte liaban y ofrecían a aquellos marineros tatuados por los cortes que da la mar. Se originó curiosidad y expectación al abrir la puerta a un forastero, aunque pronto las voces disiparon mi llegada. Una ventanilla de vidrio turbio encastrada en la pared me llamó la atención. Quizá esos detalles de paso, anónimos y protegidos cuidadosamente, son un comienzo para una historia de amor. Me acerqué a la barra y pedí como pude un ron añejo. El camarero serio no me cobró, eso me extrañó. Y pensé en pagar después. Me apoyé en una columna verde de hierro frente a la ventana. No daba a ninguna parte, pero mostraba un pequeño brillo azul fijo en la esquina, al lado del junquillo. Me acerqué y la vi.
Era una línea que contenía todos los símbolos y las palabras que anduve buscando años y años. Luego se difuminó y se perdió de mi vista. Ya no quedaba nadie. Di media vuelta y salí por donde había entrado. Ahora era de día y el sol brillaba en lo alto. A lo lejos, mi barco. En medio de aquella melancólica felicidad me di cuenta de que era amado como nunca lo había sido hasta entonces. No quiero que se pierdan mis sentidos, olvidar lo vivido. Hacen falta más personas así, como tú, con fuerza para crear ese azul, esa familia. Hay una luz cerca que al adentrarse en el camino vive al llegar al mar, como yo lo hice. Has luchado tanto que vi la línea en la sal, en el cristal. Y ahí caí, por una hora. Las ideas se quedaron varadas al igual que un barco en la arena de aquella cala por la que anduvimos sin miedo. Quizá los primeros dedos, tus dedos. Todos sus pensamientos y deseos se encaminaron por aquella cuesta cerca de la alameda del viejo árbol, a recordar momentos pasados con ella. Aquello le produjo cierto desasosiego y sus ojos relampaguearon de rencor mientras miraba al mar cálido. Pero al instante cambió de expresión. Y como sucede en el teatro, mientras vivimos el mundo en un escenario, las palabras latieron en un leve dolor, en una leve madeja. Caminaba en la madrugada cuando recordó otro mar, rubio y espigado, llano pero no menos hermoso. Y ahí estaba ella, pluma en mano y sonriendo triste. Una agradable incertidumbre le envolvía a cada paso que señalaba un destino aún sin descifrar. Las cartas adivinatorias nada decían. Y se detuvo un instante. Quizás sus ojos vivos e inquietos, anhelantes por descubrir, le conducían a momentos antagónicos y ásperos, en fríos de mañanas que las noches convertían en colores surrealistas y disparatados. Recordaba que, antes de lo sucedido, pensaba solo en la sencillez de una vida tranquila. Una casa, el refugio del soldado ya cansado, el camino a una labor diaria y una cálida, pero no fue. Intentó dejarlo todo a un lado, una última línea juntos, y unas manos le indicaron un nuevo rumbo. Ahora silencio y abrir los ojos para ver. Mi pupila resiste mejor los colores húmedos al rojo. De todo esto tendré que hablarte, pero será después. Si dos ríos se cruzan, ¿van juntos al mar? Solo si se cogen de la mano, dijo él. Las luces habían ido desapareciendo lentamente, una tras otra. Solo quedaba una que iluminaba aún detrás de las colinas más bajas, donde el tiempo se pliega tanto que la línea forma curvas y crea relieves. Y mientras ella aspiraba la brisa que húmeda llegaba del río, él pensaba en instantes iguales en aquel lugar definido, que nada se parecía al universo, pero en que se encontraba su esencia. El silencio y la oscuridad tenían peso, y eso lo hacía girar. El color de sus ojos ya no era azul, sino una hermosa mezcla de sueños y figuras en movimiento.
donde él se perdía en modo de caleidoscopio que le transportaba a su adolescencia feliz e intrépida, a toda novedad o experiencia. Era alta, morena, con una melena no tan larga y negra. Era fácil ver su sonrisa porque la alegría mostraba su pecho. Ahora salían del teatro. Había caído la noche mientras vivían la función. La obra de un espacio y tiempo que conocían. Ella sonreía y él estaba contento. Quizá recordaban aún el final y paseaban juntos a casa mientras entrelazaban sus manos jugando con los dedos. En la orilla de un gran río crece y ensancha nuestro tiempo y la desembocadura al mar. Muy cansado llegó a un húmedo saliente y allí se alegró de encontrar descanso. Cuando hubo llegado a ese espacio, lo miró con curiosidad y aunque la luz era escasa, pudo divisar una arboleda. Los más cercanos aparecían grandes y frondosos para dejar a los más pequeños detrás. Tan pronto había mojado las primeras piedras, cogió un grano de arena blanca de la orilla. Se sentía desnudo, estaba temblando y además tenía frío. El sueño se apoderó de él y durmió. Al despertar vio unos ojos azules verdosos que le miraban con curiosidad. Nunca había visto nada tan bello y que le sonriera así. Era joven, sus dientes muy blancos. Brillaban frecuentemente mientras sonreía. De cuando en cuando se encontraban sus ojos, pero no se huían. Más allá, escrito en la piedra, la miraba una y otra vez. Los sentidos igual a los elementos más puros de la imaginación. Hoy, confortado del sueño, cuando la recuerda como si estuviera anhelando aquella mirada, suena la música. Y quiso volver a dormirse. Una joven atraviesa la nube del tiempo, transita del río al mar. La noche había caído y ella le acompañaba aunque parecía agotada. Los vientos misteriosos que con sigilo parecían soplar desde la negrura del silencio los rasgaba y debilitaba a partes iguales. Sin ideas avanzaban despacio en un sueño agitado, cada vez más perdidos en aquella bruma gris que los observa, pareciendo decir algo y luego calla, hosca y lúgubre, mientras dormían con sus pies ya cansados. El discurrir de la mañana naciente y soleada aguardaba al otro lado de los sueños, limpiando todas las nieblas de la noche pasada. Caminaron. Mediodía. Cerca de la playa, oculta por un grupo de cañas altas que les dificultaban el paso, encontraron la isla. Se miraron en silencio durante un buen rato e iniciaron el paso descalzo sobre la arena blanca, dejando pequeñas huellas que la brisa amiga se encargaba de barrer, disimulando el rastro. Por la tarde perdieron el camino con sus huellas, pero encontraron las palabras y las ideas que las transportan al unirlas. Juntaron sus símbolos y las manos. Se acercaron a la playa donde se quedaron sentados. Hablaban y sonreían mientras esperaban una nueva puesta de sol. Ahora los veo y me pregunto, ¿es un comienzo o un final? Siempre pensé que era yo quien mejor lo sabía, pero al verlos sonreír alegres me doy cuenta que ellos ya vuelan solos, en sus corazones, en los vuestros, y que sus vidas ya son parte de la imaginación, los sueños y la esperanza de cada uno de nosotros.
Ella conocía muchas direcciones, que le mostraba con una indiferencia divertida, como si el asunto, donde él hasta entonces solo había visto anodinos parajes desérticos de almas, no le concerniera en absoluto, y la desesperación y abatimiento iban desviando nuestra nave por momentos. Por lo demás, había sido un viaje y no una fracción breve de tiempo, un instante en sus ojos azules, un parpadeo de una sonrisa fatigada, resignada como para decirle: lo comprendo, es absolutamente inútil. Hasta la próxima, ya hablaremos. ¿Cómo distinguir en su displicencia el tuteo anónimo de los compañeros y la connivencia de viejos amigos que no se han visto desde hace algún tiempo, sin que realmente se hubieran perdido de vista? Parecía un símbolo. Aquel lugar era el primero en que había conocido la pequeña felicidad. En los momentos más deprimidos, el recuerdo de aquel atardecer rojo y negro, allí donde la obsesión por crecer aprendiendo, pero de cinismo y resentimiento de todos contra todos que le hacía pensar: ¿para qué seguir? Si los acontecimientos son casuales según y desde donde se observe la realidad. Quizás son portadores por ellos mismos en un mensaje. Sin embargo, él ya no lo quería abrir. Iba a recorrer el incómodo camino a casa cuando se me ocurrió imaginar que tal vez no estaba todo perdido. Es cierto que siempre he sido un soñador. Hoy he vuelto a ver a Clavileño y he creído ser un mago de los que no tienen miedo a volar y expresarse con libertad, como me lo explica una amiga que crea destellos e imágenes de colores y mensajes directos, sabiendo que lo mostrado obtiene siempre respuestas. He vuelto a sentirme cansado. Creo que me voy a sentar. Posiblemente anduvo hacia este lugar, flexionó las piernas, soltó su pelo rubio, me cogió de la mano y se sentó, apoyando su hombro contra el mío. Ahora escuchamos el sonido de los pájaros. Seguramente lo haya traído ella en su bolsillo, ya que antes no cantaban. Y me sonríe. Es hermoso pensar en la eternidad del momento, del instante que permanece inmune al tiempo. Y por eso el último trayecto lo hice luchando contra el cansancio. Sin embargo, irradiaba en mí una especie de feroz alegría al hacerme estas reflexiones. Y comprendí súbitamente, como una luz que se enciende en la noche, que todo era verdad. No quise mirar hacia arriba. No era necesario. Mis oídos percibían el sonido de los pájaros, pero lo que me asombró fue el baile incesante y metódico de los delfines. Me incorporé. No los perseguí. Me quedé observando cómo me alejaba y experimenté por primera vez una vehemencia apasionada cuando las olas me levantaban y el aire me golpeó a su antojo como si fuese su llamada. Caminaba a la deriva, como un barco con marineros enfermos y sin voluntad, arrastrado por corrientes vacilantes, errantes del tiempo que presagiaban una nueva tormenta. Quizá era mi último viaje antes de regresar, y no quería parecer un náufrago que hubiese perdido el rumbo vagando por los mares sin memoria. Existe en el universo un anhelo que tira de nosotros, nos empuja, y no sé cuál es la fuerza que nos mueve o a veces nos retiene, pero esta vez la decisión era firme. Sé que lo he dicho, lo he pensado y dudé otras tantas. Mi corazón la amaba. ¿Cómo podría decírselo? Nunca había tenido respuestas suficientes para todas las preguntas, ni imaginación para expresar mis sentimientos de la manera más correcta. Era torpe y mi tiempo en soledad no me había ayudado a tal fin. Sus ojos verdes eran tan hermosos,
su sonrisa tan alegre que hacían que su corazón y su alma se reflejasen en los míos. Puede que no fuese tanta la belleza física, pero la quería tanto que no imaginaba lindura y perfección mayor ni equiparable. Aún recuerdo sus palabras. «Sé que te marcharás», me dijo. «No, no lo haré». «Sí, sé que lo harás». Y aunque no me dejó ver su sonrisa, estoy seguro que su sabor era mar. Cuando vio entonces la tristeza de su rostro, sintió que se le destrozaba el corazón y extendió hacia ella, a través de los sueños y de los fondos de coral, sus brazos más tiernos. Comprendió que había en su tristeza una fuerza desconocida que le atraía, enternecía y le hacía llorar. Porque los momentos en los que él se veía reflejado en el rostro hermoso y blanco de ella eran los únicos en los que sentía la armonía en su alma fugitiva, descubriendo entonces que la amaba tanto como nunca podría hacerlo, jamás. Me hubiese gustado encontrarte en otro lugar. Ahora ya no puedo. Tú tampoco. No fue nuestro momento. Un momento a solas con nuestro amor de líneas paralelas. Pero no lo tuvimos. Quizás solo con sonrisas, miradas furtivas y cómplices en el tiempo perdidas. Avanzó por la orilla de su playa y la contempló. A la luz de la luna podía observar mejor su rostro agitado por la otra tempestad, la de ella, la que él nunca conocería. En el primer momento no supe qué hacer. Luego, aunque la realidad me superaba y ya todo intento era inútil, corrí desesperadamente como un león asustado, lo sé, a su encuentro. Mis ideas peleaban con mis pensamientos más razonables, pero no iba conscientemente. Pero allí iba, frente a la vida, en mi vida, y corría. La verdad es que esa noche llovió intensa y briosamente. Las olas rompían con fuerza y el viento del norte fue aumentando en intensidad a medida que las dos aguas confundían sus miradas, trayendo ese frío cortante que hace temblar las ideas más férreas e incesantes. Sin embargo, nadie se movía de su sitio. Era esa lucha que no se dejaba vencer, la que les ayudaba a seguir, pero ella era un espacio oscuro, sacudido por tempestades, asolado y que no se dejaba doblegar por huracanes ni tornados. Poco a poco, mi esfuerzo no fue en vano, y esa especie de singular silencio y también de sencilla estabilidad me reveló que ya había hallado parte de aquella donosa ocurrencia que el triste vacío en aquel momento me hizo perder, y que ahora, para siempre, tal vez se quedaba conmigo. Nos gustaba decir palabras equivocadas, de significados distintos, y luego hacer con ellas rimas y versos. Reíamos, y mientras tú los recitabas alzando los brazos exageradamente, aún lo recuerdo. El azul es el color del ensueño, como decía el poeta, te gustaba repetir, para que yo te tocase la mejilla, sabiendo que eran tus ojos y tu color preferido. Eras feliz solo con eso, y a mí me bastaba. Lo anhelo. Ahora quizá el tiempo haya pasado. Ya no es azul, es gris. El frío viento que estremecía los árboles le secaba el sudor en la frente y en las axilas, en aquella pequeña habitación. Esta tarde me parece más asustado que nunca. Mantenía los ojos cerrados, pero los abría de cuando en cuando para sonreírle. Ella era la primera mujer. Con la mirada lo puso en su lugar y le mezcló las cartas. Tenía los ojos de un azul intenso, pero su mirada era verde. Eso lo había duchado de pies a cabeza y quemado al mismo tiempo.
Nunca había sentido algo parecido y pensó que si quería conocerla iba a tener que bucear porque estaba en el océano pequeño que se había construido para ella, con su tristeza y su alegría pequeña. Quizá no era un viaje fácil. Tendría que sumergirse en las profundidades donde todos sucumben o se pierden. Sin embargo, él no iba a dudar en sondear la oscuridad no conocida, encontrar su luz y arrebatársela al mismísimo Tritón, burlando así el cortejo de las divinidades marinas para elevarse los dos por encima de todos y, ayudados por la fuerza de las olas, nadar alegremente rodeados de delfines o caballos de mar. Es ahora cuando me alcanzan estos recuerdos, alegres como una serpentina dibujada en el aire por la sonrisa de un niño, que la escucho a ella. Me llama y nuevamente siento la necesidad postergada del regreso. En el amanecer, el día. En el anochecer, el día. No había pasado un solo momento de su vida con ella sin sentir el día. Siempre se preguntaba si alguna vez estuvo solo, sin su pensamiento lleno de ella, y un instante le hace creer que sí. Pero no nos engañemos, no nos dejemos embaucar a la primera, eso no es verdad y él lo sabe. Representaba un papel, lo hacía a menudo, era una lección inmemorial, aprendida vaya a saber cuándo, y que se esforzaba en recitar de la mejor manera posible, mirando indulgente su silueta de expresión perdida, sin ver, frente al espejo torcido de su habitación. El alba lo sorprendía sumido en estas reflexiones, entumecido, cansado y de un humor insoportable. Esta noche volveré al mismo lugar, a este sitio donde mis recuerdos vagan libres y rebeldes, se decía. Y todas las noches del año, si hace falta, insistía en su cerebro alterado por los sentimientos que brotaban sin escrúpulos, sin control y a toda velocidad. Luego la fatiga le vencía. En plena vigilancia se le cerraban los ojos y daba cabezadas a su pensamiento inútil. Era su pasado y no quería volver, consciente, sobre su puesto equivocado. Pero todo se diluía en agua con una sola mirada de ella, y lo sabía. No podía más que dejarse arrastrar por esa ola que lo volteaba a su antojo, aunque a ello no quería resistirse, al contrario. Y luego, llegado a tierra firme, su mirada verde. Ese verde que solo Verne sabía explicar y que solo una vez en la vida es posible ver, o quizá nunca. Desde entonces se deja seducir por ese tipo de sentimiento, contactos furtivos entre el presente y el pasado, buscando ecos y correspondencias que le permitan sentir la distancia entre lo que fue y lo que es, la dimensión temporal de su vida, teniendo así la impresión de salir de la adolescencia, de ser un adulto nuevamente, y con ello convertirse en alguien con conocimiento del tiempo, de dejarlo atrás y volver con ella para contemplarlo, sentarse en la arena y sonreír los dos, ya que es de día como siempre. Alma fugitiva, me recreo en la conversación ágil, llena de requiebros y guiños a la madrugada que da su pasito al alba y donde termina lo que nos pasó esa noche, a esa moneda que volvió a caer del lado equivocado a un engaño, una quimera quizás, pero se lo lleva la noche y ahora es de día. Recuerdo su mano, la izquierda que nos hace transitar del presente al futuro, y me duermo. Mañana parto a mar abierto, donde nada encaja, pero me hace más libre. Algún día llegaré a puerto y hablaremos. Mientras, silencio. De la mano, sí,
pero en silencio. En la reflexión del tiempo, poco o nada meditada, su cabeza vagaba. Volvían y volvían a repetirse imágenes unidas a palabras del todo equivocadas. Y se perdía en su nada infinito que nunca mostraba, errante en su mundo. Nada era su ahora. Debatiendo desorientado en absurdas ideas que trastornaban su juicio, vacías de contenido. ¿Qué es lo que nos hace irritables a los ojos de la gente? Por el contrario, ¿qué nos hace simpáticos, ocurrentes o simplemente nada? Al concluir esta desordenada serie de imprecaciones que pronunciaba con creciente agitación, dejó de escribir. Arrojó la pluma lejos de sí y se levantó, muy contrariado, lo sé, comenzando a dar paseos de un ángulo a otro del cuarto con mucha prisa y zozobra. Su entusiasmo, en el que se mezclaba un furor frenético y una alegría delirante por escribir, se transformó en ira. Solo por una vez se dio el gusto, palpitante en su corazón, furioso, ronco, ebrio de sentir, molesto consigo mismo por caer y creer en la misma habladuría humana sin sentido ni escrúpulo. Aunque quería pensar con sensatez, no podía, y eso le hizo dejarlo para siempre. Ya no hablaría con el corazón, con el sentimiento libre a sus manos, para que ellas enlazaran y dibujaran palabras en el aire, a veces frases, pero ya no pudo. Es verano, abro la ventana y miro, recordando. Mi cuarto es pequeño y la puerta es vieja pero sólida. Tiene en su parte superior un gran hueco por donde deja entrar la luz y el aire. Un saliente o voladizo donde una vez anidó un ave. Yo no entiendo de aves, lo reconozco. Creo que un pájaro carpintero. Muy pizpireta que con su alegría y fuerza vital dejó crecer y marchar a sus crías. Seguramente al lugar más seguro en árboles altos y frondosos, verdes y de madera noble, donde vivir y desarrollar la vida en la tranquilidad que la ciudad no sabe, no permite. En aquella época, no muy lejana como ya hemos contado, recibió un mensaje de su viejo y añorado amigo, aventurero, no guerrero, pero sí luchador e innato navegante, marinero quizá. Se abrazaron. Habían envejecido, sí, pero sus arrugas y marcas en los brazos decían mucho de él. Sus ojos no podían reprimir las lágrimas al abrazarlo. No le importaba mostrarse así, feliz. Eran dos almas fugitivas, errantes, viajeras, que ahora se encontraban en tierra firme por primera vez. Rieron juntos como nunca y bebían. Y la recordaron, a ella. Sus ojos azules como el mar a veces, verde infinito otras. Entonces, sin saber cómo, se dejaron seducir por ese tipo de sentimientos, por largas líneas paralelas que se juntaban ahora en origen, contactos furtivos entre el presente y el pasado para resistirse a olvidar. No querían perder su presencia, recuerdos, el retraso de ese encuentro con el final, el inevitable fin de esa única luz. Luego, un buen día, antes de tomar el desayuno, comprendí que nunca podría conocer la verdad de aquella historia, quizá ni tratando de recorrer los lugares de antaño, cuando se encontraba en las fases iniciales, e imaginando de la irrealidad que anhelaba ceder a lo acontecido. Así lo sentí, para no descubrir nada, aunque atravesara todos los enigmas desde la distancia.
Después de abrir de par en par la ventana y la puerta azul, salió al pasillo y empezó a correr. Se paró en ese interrogante y le pareció insólito, pero era la clave de todo el secreto. Se detuvo en su camino y con absoluta gravedad se respondió: sí, sí, y cayó sobre el piso de mármol blanco y frío. Ahora sabía de ese espacio donde las ideas, junto a las palabras, no se vuelan cuando sonríe ella, y no pidió más. Lo demás es irreal, sin importancia. Tomé café con tostadas, cerré la ventana y me acerqué a la puerta azul, decidido a cruzar el inmenso pasillo. El adiós exige la innumerable arena, el espacio abierto del tiempo que nos lleva al río suavemente para no despertarlo, y luego muere sin proponérselo y sin presentir. La primera persona que me habló de ella, no voy a descubrir su nombre, fue un compañero mío. Quizá sin saberlo buscó amor para toda la vida. Sonrisa destinada a marear las páginas inseparables de los destinos en aquel instante. Y sin embargo, he pensado luego en el momento y posiblemente no comprendí o no quise comprender. Ahora lo veo más claro. Los momentos ideales requeridos en un instante, a veces de forma simultánea y después sucesivamente, crean ternura, sin dulzura, pero sin ningún temor a herirnos. Quizá un sueño, sueños más claros que los que tenemos dormidos, que se escapan lentos para sentirlos así. Cerca de la playa, oculta soñaba. Me atreví a preguntarle y me costó juntar las ideas a otra amistad más principal. Pensé en conocerla, bucear en ese océano pequeño, infinito que se había construido para ella, con su tristeza y su alegría pequeña. Quizá no era un viaje fácil, pero no lo iba a dudar, y buscando en la oscuridad no conocida, allí donde se puede sentir el frío, y no se domina el miedo de estar solo sin abrigo, en una corriente de aire tremenda, remolinos de agua que nos llevan a esos fosos sin salida, y en la entrada sus ojos de intensas noches azules, esencia preciosa y nítida, que sin duda nos hizo elevar a modo de ola impetuosa con la fuerza necesaria para salir al exterior y trazar a la luz del día nuestra primera raya al sol, como un torbellino de color al despertar en un mal sueño. Nuevamente la escucho, me llama, y siento la necesidad postergada del regreso eterno. Silencio, la he perdido. Y al abrir los ojos mirando, la vuelvo a encontrar. Sonríe. Nunca se había desnudado así, caminando en la tiniebla de su timidez, sentimiento íntimo y profundo. Pero al mismo tiempo nada había que deseara tanto como contárselo a ella, mirándola a los ojos de frente. Sin embargo, vaciló mucho, sensación de quien se deja llevar hacia el sueño, o temiera revelar un secreto que mostrase tal cual era el desinterés de su pensamiento respecto a aquellas cosas que de cerca eran lo normal a la gente. Y para él, suceden en un silencio que gira tantas veces con esa especie de pirueta eufórica que inicia la aceptación del sueño y no soñar, saboreando el placer de quedarse despierto. Caminé ese día junto a él. Quizás siga descubriendo lo inédito para comprender, y sea lo que fuere, es placentero estar aquí, encontrando las sonrisas y también las puestas de sol en sus miradas.
Te miro a los ojos, te miro el azul de los ojos con los míos. Y como si tu sonrisa me mirase y tus ojos me hablaran, mientras yo me dedico a seguir con su perfecta simetría la línea de la nariz que me lleva de un sueño a la boca, y a una sonrisa que ya conocía de un mismo tiempo y tonalidad, con su menudo paso entusiasta y repentino, que permanece suspendido un solo instante, para no mentirse. Tal vez las palabras se quedaron para hacernos compañía a los dos, y ahora que se pone todo el mundo entre nosotros me decía, la vida es tan corta, pero tiene tantas cosas. Que los años me hayan vuelto algo intranquilo no tiene nada. Siento que puede llegar a ser origen de amor si se sueña. Quizás soñábamos con poner el corazón más allá para enamorarnos palpitando. A lo largo de la vida se experimentan muchas cosas que, sacadas del contexto y respiradas con otros ojos, dejan ese azul para ser gris en un rincón y pierden razón. Pero una nueva sonrisa de ella los desvanece de un manotazo, para volar, engañando a lo simple para ser cometas, una blanca y otra café. Es inevitable ser, y me pregunto quién puso eso en el piano, cuando eran 6 cuerdas en un papel de música y de símbolos bailando. Un sol, un mar, y tus dedos que los tocaban. Y si nuestra ilusión ya no puede alcanzar la fuerza de antaño cuando éramos niños aún, cuidaremos de nosotros diferente de jóvenes que ya son adultos. Siempre nuevos, quizá fuera de aquí. Estábamos ahora sentados sobre la arena blanca, una isla. ¿Cómo hemos llegado aquí?, preguntó asombrada. No lo sé, le dije, y la abracé sonriendo. Un joven atraviesa la nube del tiempo, transita del río al mar. Estaban ambos frente a la mesa de la sala blanca, que el vestíbulo del piso indicaba la puerta de entrada a la casa. Querían salir, salían. Querían entrar, quizás salían. Necesitábamos soñar. Pues entonces a buscar el mar y sus olas que trabajan cuando el viento nos sopla para de verdad soñar. Y saltamos, reímos al mismo tiempo, esperando la siguiente para continuar así. De cuando en cuando ella le decía algo al oído, con la alegría de reconocer y entender su infatigable carácter, para dar a este amor un sueño que no habría cambiado nada en el tiempo donde todo vuelve a empezar. Más allá, escrito en la piedra, la miraba una y otra vez, acaso temeroso de que las letras descubrieran sentimientos encubiertos por el tiempo. Pero también en esas palabras ocupaban espacio el símbolo de nuestras emociones, de nuestra sensibilidad, los sentimientos igual a los elementos más puros de la imaginación. Ahora, en casa ya, subíamos enseguida a ver por la ventana alta de nuestra habitación, ventana que es algo más que un cuadro, y donde podemos asomarnos ansiosos a capturar imágenes en movimiento o estáticas. A veces el buen tiempo, otras las gotas de agua paradas en el cristal, mientras sonreíamos y nos empujábamos como niños, pero sin caernos. La quería. Me parecía tan alegre riéndose que no podía ni quería pensar en nada más. Quizá así miraba al infinito de frente. Así. El cielo es gris, pero brilla iluminado en el suelo. Así lo observó extrañado mientras creía que lo pensado en profundidad perdía sentimiento y no llegaba tan alto. Quizá eres un soñador, le dije. Recibía sensaciones según hablaba y veía seguramente alegría en otras cosas que daban forma a su vida.
En un instante, un río le lleva al azul, pero él llegó al mar en el ocaso, no en la vejez. Ese sueño de no tener y no tengo, allí ya no estaba. A lo lejos el río modera su anchura y cruza libre, aquí y allá, y en la superficie el color es más verde de lo habitual. A unos pasos de mí, unas colinas arenosas parecen esperarnos, y entramos en el abrasado desierto. Su cara tenía el mismo color de la infinita arena, su sonrisa perdía fuerza. ¿Qué dices? ¿Adentrarnos y no volver? ¿Te gustaría? Di sí o no. Ella ahora dudaba. Ya hemos hablado de ello algunas veces. Sí, pero como de un imposible. Al caminar, parecía que en su misma mirada otra más sensible se ruborizaba por estas palabras, que seguramente no se esperaba, y como si le sacara del bolsillo una llave que le mostraba una puerta al infinito de un mundo de sueños que hasta entonces estaba cerrado y donde le era imposible imaginar con la razón de la existencia. Se estremeció porque ya no era ajena a él, ni a esa presencia ilimitada de color que ya no ocultaba, y mirándola de pronto le hablaba al oído. Dirigió ella sus pupilas delante primero, y luego hacia un lado. Su sonrisa realzaba el brillo de sus ojos tanto que no quise apartarme, y la miré para enamorarme nuevamente. Ya se había hecho completamente de noche. La calle era un abismo oscuro sin un solo punto de referencia. El viento, cada vez más fresco, aspiraba y expedía sin ninguna pausa. Mi recuerdo desaparecía por momentos. Era alrededor de la medianoche cuando emprendió con paso firme camino hacia la puerta. Sus ojos azules hacían saltar la mirada de una cara a otra. Mientras contemplaba aquella escena y pensaba en la vida, se estremeció. La tristeza se posesionó de su alma. Era difícil pelear contra la suerte esquiva. Cuando llegó la hora se levantó y se despidió de sus amigos, alzando la mano con desdén. Salió y cerró la puerta sin mirar atrás. Había pasado siempre de largo, sin siquiera volverse a mirar, pero con afán de interrogación y preguntándose sobre el sentido y el ser. Quería todo, o quizá nada, aún sin tener idea de lo que habría de pasar. Alguna vez se ponía a escribir cuentos. ¿Y no tienes curiosidad? No, dijo alegremente Celia. ¿Cómo puedes leer una cosa así? Solo miro la portada, dijo ella. Ahora de día comencé a leer sus poemas. Las aventuras ganaban a la inercia, al orden de las palabras. Había tantas impresiones y tantos estados de ánimo que lo quería expresar en verso. Quizá ella y sus manos se dejaban ir, lanzar con fuerza los sentimientos al infinito, para escribir e imprimir toda su alma y melancolía interior. Él se adhería con todos sus poros a su lectura, regresando lentamente por donde había venido. El ritmo de los versos de ella dejaba atrás la oscuridad serpenteando cada estación sin pasar por ellas. Y de pronto vuelve a sentirse libre, y las sendas deslizándose audaces e iluminadas podían ahora dibujarse a la luz de la tarde a través de narraciones curiosas y de sus ojos profundos, azules, mientras yo sentado sonreía. Cerraba el libro y miraba por mi ventana. El sol perdía plano detrás de la montaña. La llave estaba puesta y la puerta azul no ponía ninguna resistencia. ¿Entramos?
Sentado en el borde de una acera, contemplo el rebote de las gotas de agua en las piedras de la calle larga y estrecha. Sin embargo, con el sol de cara, observo por primera vez mi sombra apoyada en el firme, subiendo la cabeza reflejada por la pared. Es la sombra sin murmullos de falsedad, que bifurca al mirar al revés de un espacio sombrío, casi desértico de sensaciones incómodas, sin agujeros disimulados. Sentía escapar mi cuerpo volando, sin sensación, que volaba torpe de movimientos, revelación de un error. Eso y nada, teniendo la necesidad de ser dos. ¿Y si dejamos de convertir los sentimientos en símbolos inalcanzables? ¿Sabes que los sueños cometen errores y nosotros también?, dijo ella con los ojos más abiertos y expresivos. Tal vez todos, tal vez nadie. Ya sé que no es decir nada, pero las palabras ya no tienen significado claro y me pierdo. A lo mejor no es verdad lo que se nos contó en los cuentos, ¿eh? No te diría ni que sí ni que no. ¿Ves cómo debemos buscar el equilibrio en el suelo? Le sonreían las mejillas al azul de sus ojos. Pues eso ya no me gusta tanto, ¿sabes? Los dos amantes se miraron y movieron tristemente la cabeza. Ahora la alcancía de los sueños estaba vacía, hendidura abierta en el espacio cerrado. Hoy no había sonrisas ni saludábamos a las flores o al sol del horizonte intentando llegar. Y volví a pensar que no lo tocaríamos con las manos y solo es caminar mientras se aleja. Quizá era un sueño imposible de alcanzar, sin embargo sus ojos ahora verdes mostraban esa fuerza para no dejar de marchar, elevando el paso si necesitábamos sustentar esa ilusión así. Brillando entre dos encontrados en un río, bañándose amantes inocentes su felicidad. Unos segundos después, nos calzamos las zapatillas gastadas de caminar y salimos a correr más rápido que nunca. Nos paramos en un plano más alto al suelo, a mirarnos, y sin decirnos nada, lanzamos las diferencias al aire. No las atrapamos al vuelo. Estaba claro que no éramos malabaristas, ni lo pretendíamos. Por eso dibujamos una sonrisa con los dedos y rompimos a reír, dejando escapar algunas lágrimas que mojaron el suelo. Nos cogimos por la cintura y haciendo reverencias salimos así, por el foro. Observando el viejo lomo del libro de los sentimientos, quizá vagando a través de las delicias desvanecidas en la intimidad del pasado, pequeña parcela, sintió que la alegría volvía a su corazón, como aquel atardecer en un tiempo que no era posible olvidar. Y si en una sola ocasión lo había olvidado, tenía que volver, no podía ser de otra manera. Caminaban por la calle, apretando los besos a cada paso, mientras le señalaba los edificios de piedra blanca con su mano. Sus ojos sonreían cuando él hablaba y hablaba, poniendo nombres absurdos a las cosas. Les encantaban esos nombres y jugaban con premio al que encontrara el más original y sin sentido. Perdona, a veces pienso que perdí el tiempo. Yo te seguiré a donde sea, tonto. ¿Dices que te vas muy lejos? ¿Dónde? No lo sé. Siempre fuiste un niño. ¿Y si no puedes venir conmigo donde yo vaya? ¿Cómo que no? Te amo y vale. De pronto se quedaron callados y se miraban dejando de un pequeño golpe esas lucecitas que aparecen en los instantes absolutos de felicidad. Y se despedían de los miedos e inquietudes para volver a reírse de nuevo a carcajadas. Algunas veces me pregunto, ¿por qué lado podría atrapar ese momento y así inmovilizarlo eternamente? Y entonces me vuelve a sonreír más libre y sale corriendo.
Tomada la decisión de regresar, dispuse de todo lo que me iba a acompañar en mi largo viaje. Poca cosa. Algunos pequeños objetos, momentos de esta tierra que me ayudarán en el futuro a recordar, ya formo parte de ella, lo que fue mi vida aquí. Este es el lugar donde la encontré, a ella, la mujer que me quiso con toda la pasión que uno pueda imaginar y que estaría dispuesta a seguir dando por nada a cambio. Si había permanecido tanto tiempo fue solo por ella y por un sueño. Yo era fuego infinito con su amor, por el extraño e inmenso calor y la absoluta entrega que me brindaba sin desfallecer. Por ello necesitaba darle mi yo incondicional sin medir tiempos. Cronos paró su reloj de arena para nosotros, como antaño, y así quizá corresponder a tanto amor. Pensé mucho, consciente e inconscientemente, pero mi anhelo y la larga ausencia se cruzaban como líneas paralelas defectuosas en origen. Por lo demás, y de pronto, uno más de aquellos días sin sentido, me sentí arrastrado con una tristeza que se manifestaba en mis ojos, en el dolor humano, y me fui. Marché cansado. Melancólico despertaría del seno de esa alucinante noche, porque muchos de los episodios que relataré hubieran sido incomprensibles e increíbles. Pisó tierra firme, recordaba la playa blanca y de arena fina, y como antaño volaban las cometas. Por lo tanto, todo seguiría igual, pensó. Después de varios años, sigo sin reconocer a mis amigos. Les veo sonreír e intento compartir sus ideales. No conozco sus caras. No digo nada. Me hablan y me preguntan sobre el largo viaje y les respondo como un autómata. Sobre el mar, las estrellas blancas, y ellos ríen contentos y me dan palmadas. Bebemos. ¿No es el final de un viaje?, me pregunto. Y tengo la respuesta. La estrella de mi corazón espera para comenzar un nuevo viaje e iluminar mi ruta por mares bravíos e inhóspitos, donde se perderá mi imaginación. Es irremediable condición, salvaje, guerrera y libre. Por lo tanto, no puedo luchar contra ella y me dejaré llevar. Quizá volveré para contaros cuando encuentre una orilla. Mientras, silencio. Escuchemos juntos el mar.